Hola, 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 hola. Hey, Frank, ¿cómo andas? No te había visto, ¿cómo va? ¿Todo bien? Che, Bien. ¿qué hago por acá? ¿Qué estás haciendo? Nada, ando acá por la zona porque me quedo en la casa de una amiga, ¿viste? Porque tengo unas entrevistas de trabajo por la zona y bueno, me conviene eso, me conviene mucho más quedarme por acá. Ah, van a ser chanchadas a la noche. Nada, ¿qué decís? Además es Andrea, boludo, mi mejor amiga del alma. ¿Escuchaste hablar del mito de la amistad endemoniada de Floresta? No, no creo en esas pelotudeces, olvídate. Además, ¿qué decía ahí? Bueno, igual, además me va a quedar en el sillón, no sé qué. igual a mí, Mira, en este barrio los amigos no duermen juntos. Si dormís con ella, van a pasar cosas sin sentido. Me perdí por la cara que puse. Hey, Mati, ¿cómo andás? Todo bien, no te había visto. Bien, qué raro vos por acá, che, que... vamos, no de cualquier. Entonces, no podés dormir con ella. ¿Escuchaste hablar del mito de la amistad endemoniada de Floresta? Un tarado ese, no sé qué será de su vida. No, ahora tiene una novia y un Facebook, No. y un Facebook, No. y un Facebook. No, ¿en serio? ¿Tiene Facebook? ¿En serio? Sí, ¿no tenés el Facebook? No creo que tenga Facebook. Ese no tiene la caradurez de hacer su Facebook. Y si ahora todo el mundo tiene Facebook. Ah, perdón, es un ruido raro cuando bostezas, perdón. ¿Tenés sueño? Vamos a dormir ya. Mañana hago esto. Mañana tenés un día largo. No, igual yo me tiro ahí tranquila, así que... Es re incómodo ahí. No, pero tranquilo, yo me tiro ahí, estoy re Dormí cómodo. conmigo. No, estoy... Es un tarado ese. No sé qué será de su vida. No, ahora tiene una novia y un hijo. No, ¿en serio? Sí. Bueno. Me queda el Facebook. Ay, perdón, Gaby. Tranqui, yo me tiro ahí nomás. Vas a dormir ahí, incómodo. Sí, tranquila, yo... Dormí conmigo. No, tranqui. Ahora dormí conmigo. Ah, La cámara de acá. bueno. Decí dormí conmigo. Ahí. Y después me empieza normal. Dale, ¿qué me tenés miedo? Graba. Tranquilo, me levanté a tomar agua. ¿Querés agua? Se sonrió. Fue genial igual. Hacelo así, por favor. Está buenísimo, Tranquilo. Perdón. Es muy gracioso, pero... Tranquilo, fui a buscar agua. ¿Querés? No, gracias, qué susto me diste. Toma agua. No estoy bien, A ver cómo toma. Bueno, pude avanzar un poco. Me asustaste. Vas a estar conmigo. ¿Qué estás diciendo, André? Eso, vas a estar conmigo. Pero no quiero. No te estoy diciendo, preguntando. Perdón. ¡Ay, justo!